Yo ma, what you've been talking about my slime, my slime, my slime, my slime, my slime, Fabio, oh, la rotula, sono Katrina, I'm a rapa, non rapa, un rapa, ma scusami un attimo, ma sembri un coglione, no, lo slang, lo slang, che colore è, che colore è, bianco, white, No, io ti dico una cosa Fabio, ma non vuoi fare come tutti che fanno i balletti, e non chiamano le mamme, quindi facciamo la figura dei decennati, me ne vado, me ne vado, me ne vado, no, no, Ascoltami, Fabio, vuoi essere my slime o my slime, perché questo dipende, Ma non so cosa stai dicendo, sono un dretto, no, sono originali, no cap, no cap, Fabio, fai i balletti come fanno tutti, Ok, non quella, la rotula, Katrina,